Witam Państwa bardzo serdecznie. Zapytajmy najpierw, dlaczego taki tytuł konferencji Bitwa o kulturę. W grę wchodzi tu założenie, że po pierwsze ma miejsce jakaś konfrontacja, po drugie, że jest to konfrontacja dość mocna, skoro pojawia się słowo kultura, skoro pojawia się słowo bitwa. Oczywiście w tym drugim wypadku można osłabić tę sytuację, traktując słowo bitwa metaforycznie, ale jednak siła słowa bitwa coś sygnalizuje, jakąś poważną sprawę, choć nie każdy musi ją dostrzegać. Należy na tę sytuację patrzeć z perspektywy obecnej, gdy chodzi o lewicę. Lewica nie tylko w Polsce, ale i na świecie odzyskuje swoje wpływy, czy to w polityce, czy w ogóle w całym życiu społecznym. A wpływ na życie społeczne jest dla lewicy istotny, ponieważ poprzez życie społeczne ma wpływ na realizację swoich ideologii, czy dokładniej mówiąc swojej ideologii. W jej ramach mieści się kultura i sztuka. Kultura i sztuka w języku lewicy to tak zwana nadbudowa, węziej lub szerzej rozumiana. Posłuchajmy, węziej, nadbudowa społeczeństwa, również nadbudowa instytucjonalno-ideologiczna w teorii marksistowskiej ogół nieekonomicznych instytucji, działań i form świadomości społecznej występujących w danym społeczeństwie. Szerzej to nadbudowa, którą stanowi m.in. państwo i organy jego działania, administracja, wojska, policja, sądy, instytucje wychowania i kształcenia, nauka, różne grupy wyznaniowe, rodzina i stosunki pokrewieństwa, prawo, moralność, sztuka, filozofia, doktryny polityczne i społeczne itd. Takie podejście znajdujemy w encyklopedii internetowej, która wydaje się przekazywać obiektywną wiedzę na temat również marksizmu i tej nadbudowy. Jest ona przeogromna, więc można sobie wyobrazić, że gdy lewica dochodzi do władzy i przejmuje kontrolę nad tymi instytucjami, to rozpoczyna się proces budowy państwa totalitarnego. Szczególnie to rozumienie szersze pokazuje, że lewica z polityką nie żartuje. Jej opanowanie to priorytet, bo pozwala na podbicie docelowo kontroli nad światem, bo przecież wymienione zostały główne instytucje i sfery życia społecznego człowieka. To nie jest teoria spiskowa. Widać wyraźnie, że chodzi o opanowanie wszelkimi metodami, za wszelką cenę, nie tylko na teraz, ale długofalowo, nie emocjonalnie tylko, ale konsekwentnie i racjonalnie. Dlatego to jest takie groźne. Lewica chce kontrolować społeczeństwo za życia i po życiu. Służy temu polityka historyczna, na przykład socjalistów hiszpańskich, i nabiera nowego znaczenia. Czytamy: w jego ramach, z tego wyjątkowego miejsca, jakim jest Dolina Poległych, zniknąć mają pamiątki zwycięstwa reakcji hiszpańskich katolików i konserwatystów w Dolinie Poległych nad bezbożnym komunizmem. Narracja historyczna socjalistycznego rządu po wielu latach sporu ostatecznie zatriumfuje nad grobowcem. Do nadbudowy należy kultura i sztuka, ma więc istotne znaczenie, ważniejsze niż sama sztuka, lecz jako część składowa polityki, która z kolei mieści się w ideologii. Ale ponad tymi czynnikami, które są łatwe do rozpoznania, jest jeszcze jedno, niewidoczne, ale obecne dzień i noc, to język. Z jednej strony wsączanie nowomowy, na którą składają się neologizmy lub zmiana znaczeń dotychczas
czy dotychczasowych słów. Proces ten jest łatwy do przeprowadzenia, bo nieznajomość greki i łaciny jest powszechna, a głównie z tych języków są czerpane nowe znaczenia. Są też neologizmy zbudowane na bazie zbitki inicjałów jak LGBT, którego przeciętny człowiek nie rozumie, a wyrażenie to sięga korzeniami języka fenickiego, którego zapis pomijał samogłoski. Tu znikają wyrazy na rzecz pojedynczych liter. Ma to miejsce również u nas. Postępuje proces deformacji polszczyzny, która wręcz prowadzi do zmiany naszej duszy, a przynajmniej naszej psychiki i charakteru. Przestrzegał przed tym Ignacy Jan Paderewski, bo proces ten rozpoczęła lewica jeszcze w okresie międzywojennym. O tej zmianie polskiej duszy za pośrednictwem zmiany języka pisał młodziutki poeta Krzysztof Kamil Baczyński w wierszu „Byłeś jak wielkie stare drzewo”. Warto ten wiersz pamiętać i recytować w różnych okolicznościach, bo one są kluczem do zrozumienia tego, co dzieje się w ogóle z Polską i Polakami. Byłeś jak wielkie stare drzewo, narodzie mój, jak dom zuchwały, wezbrany ogniem soków źrałych, jak drzewo wiary, mocy, gniewu. Jeli ciebie cieśle orać i ryć cię rylcem u korzeni, żeby twój głos, twój kształt odmienić, żeby cię zmienić w sen upiora. Bo faktycznie bełkocący na ulicy Polak wygląda okropnie, a także mamroczący aktor w teatrze czy w filmie, nie mówiąc już o innych zawodach. Mało kto dba o źródłowe piękno naszego języka. Specjaliści kończą swoje wywody najczęściej tak: mów ta jak chce ta, aż stanie się to normą, ta brzydota dźwiękowa poza kontrolą. W obecnych warunkach coraz większej dominacji lewicy musimy być świadomi, że główne pole życia w zakresie kultury, a nawet cywilizacji, pozostaje w rękach albo na celowniku lewicy. Lewica dąży do ich zdobycia albo już je kontroluje, by stopniowo rozszerzać swoje wpływy. A ponieważ nie uznaje ani Boga, ani religii, wpisuje się w całości w lewicowe scenariusze zapanowania nad społeczeństwem. Stąd właśnie bierze się głęboki kryzys kultury, gdyż jest to kultura lewicowa, a ona chce dotrzeć swoimi wpływami aż do spodu, czyli mówiąc językiem bardziej dosadnym, aż do dna. Stąd właśnie to normalne, klasyczne pojęcie kultury jako naśladowanie bądź dopełnianie natury jest systematycznie rugowane ze sztuki i kultury. I to ze wszystkich pól życia społecznego, by doprowadzić do, mówiąc językiem teologicznym, odwróconej metanoi, czyli zmiany świadomości, by była na wspak, by to, co normalne, wydawało się nienormalne, a to, co nienormalne, wyglądało jak normalne. Zamiast leczenia przez wypełnianie chorych braków ma miejsce okalaczanie tego, co jest zdrowe. W ten sposób sukcesywnie dominować zaczyna chora kultura, chora sztuka. To już nie jest kryzys, to choroba i to poważna, wręcz terminalna, przynajmniej w niektórych dziedzinach. Nie mając absolutnego Boga, muszą mieć absolutnego wroga. Nie mając religijnej transcendencji, muszą mieć ideologiczną immanencję, tępiąc wszelkie przejawy transcendencji, choćby kawałek drewna jako znak, krzyż. Nie mając wszechogarniającej miłości, muszą mieć wszechobecną nienawiść. Jak się bronić, jak ocalić kulturę, jak wyjść, czy raczej jak wychodzić z kryzysu?
Szanować i cenić trzeba zdrową sztukę i kulturę, upowszechniać ją, a uważać na kult technokracji, bo to nie jest kwestia gustu, ale strategii, bitwy, wojny. Odzyskiwać należy rangę arcydzieł, tak zapomnianych, przez ich obecność w instytucjach na wysokim poziomie, by smak urabiać poprzez arcydzieła. Więcej arcydzieł, dzieciom i młodzieży dać szansę kontaktu z arcydziełami. Niech arcydzieła nie zastąpią kultu oryginalności, ale także ludowości, która nie jest pozostałością po wrażliwości artystycznej ludu, ale elementem marksistowskiej walki klas. Już diagnoza wyrażona w tytule ma moc uzdrawiającą, bo patrzymy szeroko, całościowo, a nie pojedynczo w nieskończoność. Jeden niech wspiera i ciągnie drugiego, nie szczędząc pochwał. Człowiek strzela, Pan Bóg kulę nosi. Bronić się musimy. Zaplecze kulturowe mamy przeogromne, zarówno w cywilizacji, jak i w kulturze. Dziękuję.